Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг спектакль Хӕзнаты сакъадахы режиссер-ӕвӕрӕг Цӕгӕраты Русланы. Руслан, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ахӕм фестиваль арӕзт цӕуы дыккаг хатт. Мӕ цӕимӕ у баст йӕ равзӕрд ӕмӕ йӕ чи бакуыста? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз у театры аз, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам ацы фестиваль сбӕттын театры азимӕ. Стот бӕрӕгбон дӕр у, ӕрыгон фӕсивӕды бӕрӕгбон, бӕрӕгбон, ӕмӕ уыимӕ дӕр баст у ацы фестиваль. Дыккаг аз цӕуы, айразмӕ дӕр нын уыдис, фыццаг хатт ӕй куы кодтам, уӕд та нын уыдис ӕндӕр фӕзилӕнтӕ. Ӕрнӕ фӕнды афтӕ скӕн, цӕмӕй алы аз дӕр, алы фестиваль дӕр уа гыццыл йӕхи здыхст. Радзур ма нын, абон йӕ фыццаг бон куыд ацыд фестивалӕн? Фыццаджыдӕр фембӕлдыстӕм, къордтӕ фембӕлдысты, сӕргълӕуджытӕ, къордты сӕргълӕуджытӕ фембӕлдысты. Фембӕлд уыдис музей, театралон музей, аивӕдты музей. Рацыди цыбыр ныхас. Уыдис нӕм ныхас, цы нӕ фӕнды, куыд нӕ фӕнды, куыд уыдзӕни нӕ хъуыддаг, куыд цӕудзӕнис. Иуыл аныхас кодтам. Фембӕлды архайдтой куыд къордты сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма дзы архайдтой министр, культурӕйы министр, что ма дзы архайдта фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг, театр Амраны сӕргълӕууӕг ӕмӕ аныхас кодтам, куыд цӕудзӕни нӕ фестиваль ацы аз, ууыл. Эрман, радзур, фестивалы уазджытӕ чи сты ацы аз, чи саккаг кодта ацы фестивальмӕ? Ацы аз нӕм ис 10 къорды. Фыццаджыдӕр нӕм ис минӕвӕрттӕ Дагестанмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, Махачкала, Нальчик. Уыдонмӕ ис тынг диссаджы къордтӕ. Сты ахуыргӕнинӕгтӕ, факультет искусств, зӕгъгӕ, аивӕдты факультетты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сластой сӕ спектакльтӕ ацы аз махмӕ. Стот нӕхи коллективтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ горӕты бирӕ фӕсивӕд ис. Театр, театрӕй, театры чи кусы, театр кӕй зӕрдӕ ис, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм. Ис дзы чи ахуыр кодта, ахӕм фӕсивӕд дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ та дзы хӕдӕвзӕрд кӕй фӕхонынц, ахӕм фӕсивӕд. Фӕлӕ уӕддӕр уарзынц театр ӕмӕ сӕхи равдыстой, равдисдзысты ацы фестивалы. Уыдон сты мах къорд Амыраны фӕсивӕд дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах абон равдыстам спектакль, нӕ спектакль. Сызгъӕринты сакъадах, куыд загътат, афтӕмӕй ис нӕм лӕппутӕ, чызджытӕ, фӕсивӕд ГМИ дыууӕ коллективы, варианты ма премьера театр, театртӕ. Цӕгат Ирыстоны университеты къорд, театралон къорд равдисдзӕн йӕ спектакль «Ромео и Джульетта». Уымӕй уӕлдай ма равдисдзысты сӕ спектакль «Сказ про Федота Стрельца», театр «Театр без сцены», проект «Театр без сцены», театр «Квадрат» равдисдзӕн Шекспирмӕ гӕсгӕ «Гамлет Уно», Ханума, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Пилигрим, уый загътон. Афтӕ. Майер нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ цӕмӕй хуыздӕр ӕмбарой, кӕм ацӕудзысты спектакльтӕ, уый дӕр ма нын радзур. Спектакльтӕ цӕудзысты алы ран, афтӕ зӕгъдзысты. Кӕмӕн куыд ӕнцондӕр уыди, афтӕ равзӕрста бынат ӕмӕ цӕудзысты алы ран. Цӕмӕй йӕ зонӕм, цӕмӕй ӕмбарӕм, куыд уӕрӕх уыдзӕн нӕ равдыст, уый. Уырыссаг театрӕй райдайӕм. Уӕдӕ Хӕххон хӕдзарадон университеты галуан, Цӕгат Ирыстоны университеты галуаны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Библиотекӕй, астӕуккаг библиотекӕй уыдзӕн иу спектакль, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Программӕ нӕм ис, табуафси, кӕсут, кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, чи бӕллы театрмӕ, хонӕм у. Эрма, эфиры размӕ гыццыл раздӕр мын загътай, фестивалы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн тымбыл стъол. Ма цӕуыл ныхас кӕндзыстут, ма нын басусӕг кӕн. Цыппӕрӕм уыдзӕн уыцы тымбыл стъол. Фӕнды нӕ аныхас кӕнын сӕйраг фарстатыл. Ис нӕм цыдӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ, фарстатӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды уыцы фарстатыл аныхас кӕнын. Абон театрӕн цы бынат и, нӕ дунейы, нӕ зӕххыл цӕмӕ у театр, цы зӕгъынмӕ хъавы. Уыцы фарстатӕ нӕм ис, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз тынг бӕллын уыцы ӕмбырдмӕ. Фӕнды мӕ фехъусын, цы зӕгъдзысты ме мбӕлттӕ, куыд кӕсынц уыцы фарстатӕм, ӕмӕ уый фӕдыл мах цыппӕрӕм ӕмбырд кӕндзыстӕм, тымбыл стол уыдзӕн. Ныхас кӕндзыстӕм уыцы фарстатыл. Дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы фестиваль цы гӕнӕнтӕ дӕтты фӕсивӕдӕн? Фыццаджыдӕр кӕрӕдзи фендзысты, зондзысты йӕ, кӕрӕдзийы зондзысты. Ис ма къордтӕ, кӕцытӕ уарзынц театр, кӕцытӕ вӕрынц спектакльтӕ, кӕрӕдзийы базондзысты фыццаджыдӕр. Дыккаг та уыимӕ театрдзаутӕ хъуамӕ зоной уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Зоной сӕ, феной сын сӕ зонддзинад, сӕ спектакльтӕ. Стут куыд фӕзӕгъынц, гыццыл сын сӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм аивады. Кӕд уый нӕ бон у, уӕд афтӕ нӕ фӕнды уый бакӕн. Куыд загътай, хӕдахуыр артисттӕ нӕ, ахӕм фарста мӕм ис, цӕмӕй хӕдахуыр артист йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй цы чи хъуамӕ уа йӕ разы, уый тыххӕй цы хъуамӕ араза йӕхӕдӕг дӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды адӕймаджы дӕр хъӕуы хистӕр, чи ахуыр кӕндзӕн, уый. Зӕгъӕм, зӕгъдзыстӕм афтӕ, ахуырад хъӕуы фыццаджыдӕр. Йе цыфӕнды хӕдахуыр, хӕдахуыр куы уай, уӕддӕр рӕстӕг ӕрцӕуы ӕмӕ адӕймаджы хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ гъер нӕхицӕй райсдзӕн театр Амран-ы. Лӕппутӕ, чызджытӕ тынг бӕллынц театрмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕдыл нӕм ис аивад, аивады ахуырад, ахуырад, афтӕ зӕгъдзыстӕм, актерон ахуырад. Мах фӕкӕнӕм этюдтӕ, кӕй, кӕй, кӕй хонӕм, ахӕм гыццыл куыстытӕ, сценӕтӕ фӕхъазӕм, афтӕ сабыргай ахуыр кӕнӕм. Мӕ актеры ахуырады мидӕг та сӕйрагдӕр цы у, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ мӕ гӕсгӕ уа зӕрдӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Дӕ зӕрдӕйы куы уа театр, уӕддӕр рауайдзӕн. Куы нӕ уа, уӕд та цыфӕнды ахуыр фӕкӕ, уӕддӕр дӕ ницы рауайдзӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ ацы фестиваль пайда хӕссы, нӕ? Ныхас дӕр ыл нӕй. Дӕуӕн, куыд режиссер-ӕвӕрӕгӕн, сӕйрагдӕр цы у дӕ куысты мидӕг? Хъуыды. Йӕ пьесӕ куы райсын, пьесӕ куы фӕкӕсын, уӕд афтӕ фӕкӕнын. Йе дзы ис, уыцы апп дзы ис, апп кӕй хонӕм, хъуыды дзы ис, кӕд дзы ис, уыцы апп вазыгджын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ райсӕн ис. Ӕндӕр цыфӕнды рӕсугъд куы уа спектакль, хъӕлдзӕг уа, драма уа, трагеди уа, цыфӕнды дӕр уӕд, фӕлӕ дзы уыцы апп хъуыды дзы куы нӕ уа, уӕд дзы уӕд ӕвӕрӕн нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ театрӕн йӕ сӕйраг фӕнд ёй у, цӕмӕй театрдзау фена, бахъӕлдзӕг уа, кӕд комеди уӕд, ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр дзы баззайа цыдӕр йӕ зӕрдӕй спектаклы фӕстӕ. Мӕ ёмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр пьесӕ фӕагурын, фӕкӕсын ӕмӕ ёй куы бамбарын, ис цы, зӕгъгӕ, уӕд ӕй райсын куыстмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, Руслан, ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ фӕсивӕд театримӕ ӕнгом баст у? Ныридӕгӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ, раст зӕгъгӕ, хуыздӕр хъуаг. Фӕндит мӕ, цӕмӕй уа гыццыл ӕнтыстджындӕр нӕ театр, цӕмӕй фӕсивӕд тынгдӕр бала театрмӕ. Ууыл та бакусын хъӕуы. Ерӕс фестиваль чи у, уый дӕр ёмӕ бӕллы. Нӕ фӕнд у, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд, фыццаджыдӕр ӕрыгон фӕсивӕд ӕмхицой театрмӕ ӕрбацӕуой. Цӕмӕ, цӕмӕ скодтам ӕрыгон фӕсивӕдон фестиваль? Уый тыххӕй ма ӕрыгон адӕймаг ӕрыгон адӕймаджы хуыздӕр бамбардзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый фӕдыл ахӕм фӕндаг равзӕрстам, ӕмӕ йыл цӕуӕм. Фестиваль аз иу хатт саразут, нӕ? Аз иу хатт. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр ма хъӕуы аразын. Ныр уал афтӕ фӕуӕд, дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Дарддӕр куыд уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Кӕд хуыздӕр уа, уӕд парахатдӕр. Мӕр мын ацы фестивальмӕ гӕсгӕ ма фидӕны уӕм цавӕрдӕр фӕндтӕ ма равзӕрд? Ис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндтӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй хуыздӕр зоной кӕрӕдзи фӕсивӕд, уый фӕдыл скӕнын мастер-класстӕ кӕй хонынц, ахӕм фембӕлдтӕ, тымбыл стъӕлттӕ фылдӕр, темӕтӕ нӕм ис, аныхас кӕндзыстӕм. Иу ныхасӕй нӕм цыдӕр фӕндтӕ ис, фендзыстӕм, ӕнӕ куыд ацӕуа нӕ хъуыддаг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Бузныг, Руслан, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг спектакль «Хӕзнаты сакъадахы» режиссер-ӕвӕрӕг Цӕгӕраты Руслан. Бузныг. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ.